Manipurda leptana churakpa nongna mafam kayada ising thumjilakpa asida nongnangba pokpaga loinana ising ningthina chenabagidamag Environment and Climate Change Department na Nambul Turel da tawtharaktuna ising chenbada thingduna leiriba plastic ki amot akai kaya lauthoknaba thabak hojik paikhatli ngarang ahingdagi leptana tarakpa nong asina maram oiduna Imphal mayolda paktaknana yum amadi lambi sing thumjinduna awaba kaya mayoknari masida Environment and Climate Change Department na ising ningthina Turel da chenkinaba plastic kayana sau saduna ising chenbada ayetpa pirambadu sengdokkhre thabak paikhalakibani Imphal mayolda haidokiba mafam kayadasu ising thumjinbana miyamda chauna khudong chadaba mayoknaribani